Nyob tsev no, nyob tsev xwb. Yog koj peb nkawd zoo nkauj, kuv coj koj mus noj khaub ncaws ntawm kev ntawd, kuv xaj cov khaub ncaws los ces peb txog Kaus Lim los na, koj paub Kaus Lim teb na. Tsis paub, yog tim peb txawm Kaus Lim na, tiag los txog kav tsij teeb tua kom koj zoo nkauj na, es kuv mus nqa kuv cov khaub ncaws los ces kuv coj koj mus nrog kuv wb coj mus muag seb puas muaj neeg yuav es lawv nyiaj ces kuv mam li mus yuav fawm wb noj. No, no lawm. Zoo nkauj thiab. Alo, los xwb los, mam li tuaj mas, es npaj cia kom mam li tuaj ze no. Cov khaub ncaws los tim Kaus Lim los txog tim Khoob Av Lus no, es lawv ua npaum li xav xa khoom kev tuaj. Es kuv mus nqa khaub ncaws na, koj nyob lawv sib ua kom koj zoo nkauj, kuv mus nqa khaub ncaws, koj nrog kuv mus muag khaub ncaws na. Li ntawd kuv mam li seb yuav nqa tsis mus pua mas, los yog pua lev xwb, lev mus pua yog muab ua ib pawg ib pawg. Li ntawd los tau no ntawd ces kuv tos koj li na, mas cia lev tej ntawd. Nqa kuv lub pob tawb qhov peb tsev os. Li ntawd. Maiv Paj, ha, khaub ncaws los txog. Es wb yuav mus li cas mas yog? Mas kuv tias koj nyob ze no ces kuv mam tuaj nqa lev pua ntawm koj no, kuv tsis npaj sib tuaj yom. No ces nqa lev xwb yom, wb nqa lev pais mas li na. Lev na, tej koob no xwb, tej koob na, pais na, koj lub sab los. Wb yuav caij kuv lub tsheb no mus los muaj ko taw na. Kuv xav tias cia koj lub tsheb tom no wb thiaj mus muag ntawm kev ntawd xwb. Es tshav ntuj kub ne puas nqa kaum? Nqa ces nqa xwb, yog kaum na yom. Muaj, mus nqa koj lub ko taw. Lub muag wb txhob pub lawv sim thiab na muag. Yog tias, yog lawv sim no ces tsam nws xiam xos na. Tshav ntuj kub li ces pua qhov no xwb mas Maiv Paj. Pua qhov no xwb yog li na. Cas wb tuaj teeb khoom no tsis muaj ib tug neeg los dhau kev li os Maiv Paj. Maiv Paj, tsis muaj neeg los ces kuv laj laj xav neeg os, wb teeb khaub ncaws tas ces koj xav neeg na, ib chim wb muag khaub ncaws laj nyiaj ntau kuv mam li faib ib nrab rau koj. Tiag li na. Ua li mas, wb thau cov no mus tso tom koj. Cov no koj nyiam poj niam los? Es kuv mam li muab nyiaj rau koj. Tshav ntuj kub tag no puas muaj tug tuaj yuav khaub ncaws li os? Muaj kawg, koj xav neeg na, koj noj koj noj no koj xav neeg es muab lub xov tooj kuv kom kuv laj laj xav neeg. Tshav ntuj kub tag ntawd. Tshav ntuj kub tag no puas muaj neeg yuav li os? Niam, lawv tsis tau tuaj xwb os. Nyob qhov no. Ces sib noj kuv kom tus toj. Mus swb, pem pem hnub no ob tug hluas nkauj, mus swb, ob tug hluas nkauj zoo nkauj tuaj mus tsis tshua ntawd, zoo nkauj muaj cov phim. txhob kom txog no tiag tiag li. Thav sub rau. Mus khaub ncaws los? Kuj muaj cov zoo nkauj kawg thiab yom. Los kua li thiab los tias. Tib co zoo zoo nkauj xwb pab yuav. Tsib kis thiab. Liab liab los? Sim tsis tau num saib muab piv nej tau sim sim tsis lawm. Sim tsis tau na. Cov nej sim ces nej cov khaub ncaws xiam xus ces tsis tswv nej ob tug ntxhiab tsam lawv tuaj hnav ces tsis tswv nej lawv tsis kam yuav. Puas zoo nkauj na? Zoo kawg mas iav no ne. Lub no los kuj zoo thiab mas. Tsis puab sim os. Piv nej xwb. Tab sis tus muam, txhua yam yog tus sim thiab zoo hoob. Tsis sim os, yog nej sim tas tsam kawg na, kuv nyiam sim dab zog na. Sim tas neb tsis yuav na, tsis. Tsam neb sim tas neb tsis yuav xwb, yog yuav mas yeej kam kawg na, sim na. Sim no mas yuav lawm. Khoom dab tsi los yog yus yuav yuav tsum tau sim ho. Sim piv txwv tias khaub ncaws no yus sim tej lub yus twb nyiam nyiam tab sis mas yus sim kiag tsis haum li thiab. Sim koj saib puas haum no. Loj zog li. Cia kuv hnab rau sim rau kiag seb. Muaj zoo nyob hauv os muaj. Sim kiag no kuj zoo nkauj thiab yog. Zoo nkauj kawg li. Tus nqi pes tsawg? Ib xees, ib xees. Ib xees. Los deb deb thiab ces muag ib xees no neb. Qhov no twb yog wb luv kawg nkaus li os tus nus. Ob tug muam kuj zoo nkauj kawg na tab sis zoo nkaus li ib nyuag sov zog lawm thiab. Tab sis ntsia ntawd mas nws ua lub daus no los nws tseem muaj cov niag plaub no thiab no ces kuv tsis nyiam na. Tsis nco qab saib saib nraum no. Kuv los me kuav ib zog thiab kuv nkaus loj zog tsis haum thiab na. Yog lub caij no los yog lub caij sov sov no ces hnav cov tsho loj no ces sov sov nyob tsis tau thiab no na ob tug muam na. Qhov no mas ntshe nws yuav dub yus heev thiab. Ntshe tsis yuav ho. Yuav mas tus nus es twb tias yog nej tsis yuav ces nej txhob sim no ne, nej twb tias sim tas mam yuav no ne. Tsis tau pob. Tsis yuav tuaj thiab tus nus. Khaub ncaws no zoo li zoo na. Tsis yuav thiab. Tej khaub ncaws no zoo li zoo, zoo hais tej hluas nkauj na neb mus. Nyiam los as. Yuav pes hnav mas tus nus twb zoo nkauj kawg twb phim koj kawg ne. Kuv los ntshe tsis yuav thiab. Ho tsis yuav thiab, twb phim phim neb kawg ne, pab yuav mus hnav mas. Twb phim neb kawg li na, kuv xav na. Cas neb sim khaub ncaws no neb tsis yuav na, zoo hais tej hluas nkauj neb mus tham sim tag neb tsis yuav li. Yuav ua cas no? Yog tias neb mus sim hluas nkauj muaj me nyuam yuav ua cas, yog neb tsis yuav neb yuav ua cas no mas? Neb yuav poob nyiaj lauj. Tej khaub ncaws no zoo ib yam hluas nkauj thiab los mas, yus sim tas tej yam no yam siab siab na, yog yus sim tas yus tsis yuav yuav ua cas no? Zoo qhov neb sim wb li xwb na, yog neb mus sim lwm tus li yog lawv kom neb yuav neb tsis yuav neb poob nyiaj ntag hos. Tsis yuav kiag li os. Tab sis mas tej zaum zoo nkauj ne. Tsis yuav kiag li, tab sis mas tsuas neb sim wb li xwb, lwm zaus neb txhob mus sim. Hluas nkauj los ib yam nkaus li, yog hais tias lwm hnub neb mus sim sim yuav tsum yuav, yog tus tsis nyiam tsis txhob lam tau lam mus sim. Yog tias tsis yuav ces kav tsij khiav mus xav. Yuav los yuav yog li na. Npawg Lwm, nyob ntau no yuav mag ntau khiv. Ib tsam ces ho lam ci ob ntawd thiab. Ob niag Hmoob ntawd pos da dej li os. Ob niag Hmoob ntawd sim tag twb tsis yuav na. Nws tsw tsw dab tsi thaum ob niag ntawd pos da dej a. Ib yam tim no xyov pos da dej ib lwm li os. Tsw phem dhau, ntshai tsam tsis muaj neeg yuav xwb tiag. Tsis da dej li. Sim tsis yuav paub luag tej khaub ncaws no. Los pw teb chaws Kaus Lim los na deb tag npaum tsis yuav. Sim ncaj wb yom, sim ncaj wb tsis yuav wb twb tsis npua nyiaj, wb twb tias tsis pub sim tsis pub sim, sim tas mam yuav thiab. Twb tias yuav yuav no luag thiaj pub sim sim tas tsis yuav. Tsim nyog wb twb yuav muab rov niag coj mus ntxhua mas rov qab coj tuaj muag na. Nws tsw tsw phem ntsoov niag ntawd niag ntxhiab os yog. Ntawd mas. Tsis muaj neeg yuav es kav liam tam sim wb ces noj qab npoos los tas ua ntses koj ncaws wb mus tsev. Li ntawd mas. Lub mas rov qab coj mus, muaj dab sw tas mas coj mus. Ob tug hluas nkauj toj nrad. Ob tug viv ncaus los saib khaub ncaws seb puas nyiam os, cov khaub ncaws no los pug tim teb chaws Kaus Lim los, los saib khaub ncaws seb puas nyiam os, muaj khaub ncaws txiv neej khaub ncaws poj niam los muaj tib si os, saib seb nej puas nyiam os. Tib co zoo nkauj xwb. Saib seb nyiam lub twg os, khaub ncaws txiv neej los muaj thiab os. Peb siv puas laib ne? Zoo nkauj xwb yom, nej puas kam siv? Siv tsis tau. Sim thiaj paub ne, tsis sim tsis paub ne. Es sim seb neb puas yuav mas. Wb sim tas tej zaum wb yuav xwb. Laib kawg mas. Ua zoo nkauj tshaj li os, nej puas kam wb sim na? Sim tas ces yuav lawm, yog tias nej sim nej sim yuav ces. Zoo nkauj kawg li os, tsis kim li os. Kuv xav tias lub liab liab no phim koj tshaj li os viv ncaus. Muab nab npev tso. Lwm zaus rov qab tuaj pab yuav rau viv ncaus. Yog peb cov poj niam mas thiaj li sim yam twg mas thiaj li yuav yam ntawd mas thiaj zoo tshaj plaws li cov li.